Clientenan tin cu simplemente shop na Lee Sons Food Market usando nan Fun Miles Card y nan ta participa cu cada compra di 75 florin. Nan ta ricibi un scratch and win ticket. E scratch and win ticket aki ta duna nan acceso pa por hunga e spin the wheel online via funmiles.net y cu esaki nan por gana premionan instantaneo. Premionan ta inclui double miles, 50 miles, camping chairs di Lee Sons, webitos nan di chocolate di Pasco Grande, dus asina cu nan tin diferente premio. Y na final tambe, tur cu a participa cu e wega aki, nan liña ta na awa pa gana e premio grandi, valora na 4 mil florin. E premio grandi ta cortesia di Kooyman. Cu ta consisti di bo ta haya bo gazebo, e gazebo ta super nice, sobra e ta mane multifunctional, bo por tine full sera, e tin cortina cu bo por sera completamente, bo por tine habri, bo por habri e dak, bo ta bay haya tambe bo grass artificial, bo grill di Weber, cu ta un hopi bon calidad di grill, bo utensils nan pa bo grill. Dus bo ta bay haya full un package tremendo a y bo patio set, cu ta consisti di tres stoel, dus dos single, un double, anto cu su mesita, dus bo ta bay tin un garden hopi fancy, hopi bunita cu e premio aki. Dus ja, bo bin shop akinan na Lee Sons. Participantenan por tur hende por participa entre 1 di maart te 5 di april pa loke ta e diferente premionan y despues tambe nos lo anuncia ken tambe ta e 10 finalistanan cu ta bay door pa e premio final, cu ta e Backyard Oasis. Esaki nos lo saca 10 finalista, 10 ganador, so tur ta gana premio, pero na final, via e wega di e Webo di Oro, solamente uno lo resulta e ganador di e premio grandi. Un biaha mas Fun Miles y Lee Sons a bin cu campaña hunto. E biaha aki e Easter Campaign, e Pasco Grandi y manera semper ora nos traha hunto, bo ta wak cu nos bin cu premionan mas grandi y bin cu campaña atractivo. E biaha aki pa ta parti di campaña, manera Marlena a splica, cada 75 florin bo ta haya un carchi. Cu e carchi aki bo mester bay riba nos platform funmiles.net/Aruba/Easter pa hunga e wega online, esey ta spin the wheel. Si bo no sabi username y password, e ora nos por yuda pa reset esaki. Si bo no por haci esaki bo mes, paso bo mester tin bo codigo. Si bo no tin esaki tampoco, e ora bo por manda nos un WhatsApp, nos ta yuda reset bo informacion pa drenta bo account. Tanto pa e campaña aki, ja, bo mester tin un account cu Fun Miles, sino bo no por participa cu e wega online. Si bo no ta miembro ainda, pasa na cualkier Fun Miles partner pa asina haya bo carchi di Fun Miles, cu ta solamente un biaha 5 florin.